Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kabang akwa bat supen ken mau, akan ka janmit, adin mengikren hapo ka review meeting don ki jing yasutu bakla katukan ni. Ki baong ba, ki pait ba, anak kasorkar kapenmi kodar bom syasyu ban bam dos niang tang namar ba katuka kis kadon ka kis ka ba jia hangte hapo kisnong lamin ya kisnong lamin bat ki katu kanetli kisnong ki marjan ka de ke jing sisa ngila advice chakilam ba u district veterinary officer ba kin sngew ba ban sange shwa ban bam ya lane ban thit dos niang katu kanipor kat bangim patyo ya ka confirmation letter napo ka Government of India andang layo ya katangin sa batay ka ay ka bangiday banle nang di sakmat tenlay sakiwi kuwi district ngiyo ay kajingtip bat kata kajingtip kalong ba don kiboong ba kasorkar kala penmi yo kodar banum syasyu ban bam dos niang lan di bom syasyu ban od dos niang dari kabang akwa ban ong epi ko order kabangi penmi mentai mat kumba ar benai mensua kalong bit tang arteli kawai ka interstate movement ngimsya kabaar ka inter district movement kamumut ban kit use niang nakawai ka state sakawai state ngimsya kabaar ban kit lani banya de banya tit use niang nakawai ka district sakawai district yakataru ngimsya tenrei within the district hapo la ka jong district ya kata ngisya om tang ban ya de yatit nrei ban ya bam ban ya di te kata ka bang kwa ban percaya kan ke janmit na ka benta ka jingtip jong ki paj ba nong song snong baroko.